Tout le monde a son verre? Alors bonsoir à tous. Je fais un petit mot d'intro pour ceux qui ne connaissent pas Felucette. Felucette est une formation... Je sais jamais comment le dire. Alternative. Ouais, ça. Littéro-musicale, on va dire. La petite spécificité de Felucette, c'est qu'on n'a jamais répété. Donc ce qu'on va faire devant vous, c'est de l'improvisation. Semi-improvisation, puisque les textes, on les a quand même coécrits avant, mais on va les improviser en musique devant vous. Et le principe de Felucette, c'est que ça a lieu qu'une seule fois. Donc c'est tout le temps des one-shots, donc ça sera ce soir et plus jamais. Petit vénard. On part à chaque fois sur un thème différent, dans un endroit différent. Ce soir, vous allez voir une représentation, une lecture musicalo-poétique autour du goût de la bouche. Ça va pas mal tourner autour de la bouche. Et Felucette, donc à la base on est 3, mais c'est une formation élastique où il est très facile d'avoir des invités. Donc ce soir, nous avons l'honneur, le privilège et la joie d'avoir Julie qui a écrit et qui va aussi interpréter une partie du texte. Nous avons aussi Victor et Christopher qui vont faire de la beatbox. Et il y aura Dan au piano, Florent au texte et à l'interprétation, et moi-même. Admiré par les yeux, dévoré par la bouche, savouré par les papilles. Cette première bouchée qui éveille nos sens et distille un moment de pur plaisir. Car c'est par la bouche que nous naissons au monde. Par la bouche que nous l'appréhendons et le faisons nôtre. Ce monde s'élène de prime abord étranger. Rappelez-vous vos premières années. Comment, bébé, vous mettiez en bouche tout ce qui se trouvait à portée de menottes et quenottes. Comment vous savouriez instinctivement chaque objet, le mâchouiller, le tétier, le faisiez rouler sous vos dents de lait et vos lèvres pouponnes, afin de pouvoir en déterminer certes le goût, mais aussi le volume, le poids, la matière, la texture, la solidité, bref, la réalité. Ces fameux objets, pour vous devenus fameux, ce pouvait être n'importe quoi. Peluche, cailloux,
plastique, bois, jouets, lacets, verre, cuir, feuilles, tissu, terre, carton, herbe, pousse et sein maternel. Oui, pour ainsi dire, le monde, en ces temps arriérés, nous n'en faisions qu'une bouchée. Et ce n'était qu'un début, qu'un amuse-gueule, pourrait-on dire. Mais ne mets donc pas ça dans ta bouche, Nous disait-on toujours, en arrachant de nos minuscules mains l'objet de notre convoitise. Mais ne mets donc pas ça dans ta bouche. Nous en restions la plupart du temps bouche bée, béat, devant ces soudaines semonces adultes. Ce qui ne nous empêchait pas par la suite de vouloir répéter l'expérience à la moindre occasion qui nous était donnée. Puis, suivant une sorte de loi de va-et-vient, d'équilibre entre ingestion, digestion et expulsion, c'est aussi par la bouche que nous nous manifestons au monde. Oui, c'est par la bouche que nous apprenons au monde à connaître nos envies, nos rêves, nos pensées. La bouche. D'abord, centre effectif de nos humeurs et de nos sensations. Centre premier de nos pleurs, de nos cris, de nos rires, de nos gazouillis et de tous nos chants. Pour devenir plus tard, en un temps plus articulé et réfléchi, centre de notre parole. Oui, c'est par la bouche que nos pensées passent de conserverie à conservatoire. Grâce à elle, que nos divagations se font son, pour enfin prendre sens, librement accoucher. La bouche, centre manufacturé de toutes nos symphonies graves, de nos musiques légères de chambre, de nos requiems impénitents, de nos élégies nonchalantes et de toutes nos fugues oisives. Car nos pensées, avant de se formuler et de se réaliser en divers mots croisés, se font grosses un instant lorsqu'elles se baladent furtivement dans l'espace clos de nos palais humides, glissent comme un serpent le long du mouvant tapis rouge de nos langues, cognent impunément contre la porte de nos dents d'émail, se font fines feuilles pour s'insinuer comme petites pierres ponces entre nos lèvres pincées, prennent enfin vie de discours funambules en sautant bravement dans l'espace vide devant nous pour être rattrapés et recueillis in extremis par une oreille inconnue, curieuse, amie ou fraternelle, les sauvant ainsi de l'abandon, ainsi que d'une mort certaine. Mais ne dis donc pas tout ce qui te passe par la tête. Mais ne dis donc pas tout ce qui te passe par la tête.
Ne dis donc pas tout ce qui te passe par la tête. Nous disait-on souvent avec un air de reproche et de gêne, lorsque, enfants, nous posions une question ou faisions un commentaire que notre entourage aurait pu qualifier à cette époque d'inconvenant ou de déplacé. Nous restions la plupart du temps bouche cousue devant ces étranges considérations adultes, ce qui ne nous empêchait pas par la suite de vouloir donner notre avis à la va-vite, en déblatérant et jacassant comme des pies à la moindre occasion donnée. Ne dis donc pas tout ce qui te passe par la tête. Ne dis donc pas tout ce qui te passe par la tête. Chut. Arrête. Ne dis donc pas tout ce qui te passe par la tête. Chut. Arrête. Chut. Ne dis pas tout ce qui te passe par la tête. Et bien sûr, c'est aussi par la bouche que nous donnons notre amour. Par la bouche que nous marquons l'être aimé. Par la bouche que nous lui montrons toute l'étendue de notre sentiment millésimé. Qu'il ou elle soit cher ami, à m'entendre, aimant chéri ou mi très cher, cet être aimé, nous l'embrassons volontiers sur les joues, nous l'embrassons dévotement sur le front et les mains, et surtout, nous l'embrassons spontanément et passionnément sur les lèvres. Loin de nous satisfaire de simplement le toucher, cet être aimé, nous voulons l'embrasser goulûment. Embrasser tout de lui, la bouche en cœur, comme s'il nous fallait entièrement le goûter. Sinon, notre amour serait bien pauvre, fade, tout sec. En somme, irréel. Impensable pour nous, cet amour sans baiser, non. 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 Chacun de nous veut au final faire de son amour bonne chair. Savoir de quelle saveur est faite la peau de cet étrange être aimé. Quel magnifique bouquet inespéré renferme son cou, son dos, ses hanches, ses fesses, ses pieds. Oui, l'être aimé, nous voulons le porter en bouche, nous voulons le porter en nous comme un succulent fumet. Sinon, il ne serait qu'embûche pâteuse, que bouche d'égout, pourrait-on dire. C'est qu'il y a sûrement dans le baiser un symbole aussi. Comme si l'autre nous devenait aussi nécessaire que l'air respiré. Comme si, à notre tour, dans ces bouches à bouche inspirées, nous voulions insuffler, tout aussi bien que recueillir, vigueur et vie. Mais arrêtez donc de vous embrasser comme ça, à tout bout de champ. Mais arrêtez donc de vous embrasser comme ça à tout bout de champ, nous disait-on, adolescents.
quand nous brûlions d'amour et que nous dévorions notre cher béguin berlingot adoré, que sous le moindre prétexte, nous nous couvrions de baisers, que nous avions, pour ainsi dire, l'autre à la bouche, comme pain béni et unique au-delà. C'est comme si, en ces temps de première passion et des mois, il nous avait fallu toujours demeurer suspendus à ses lèvres, comme si le baiser était l'ultime réponse à tous nos maux et à ceux du monde, comme si il était l'ultime geste et la sentence finale, seule digne d'être divulguée et partagée avant la mort. Mais ne vous embrassez pas comme ça à tout bout de champ, car dans ces silences de cathédrale, où pourtant nos langues déliées n'ont de cesse de s'agiter, et où nos salives jointes semblent ointes d'une prière conjointement scellée, la messe est dite. Dans le baiser, la messe est dite. Dans chaque baiser, dans tout baiser, la messe est dite. Nous pouvons bien laisser aux autres les vils commentaires et autres messes basses. Peu nous importe, après tout, puisqu'en ces instants, nous avons au creux de la bouche le secret ténu de la vie même. Et nous recommencerons à la goûter, cette délicieuse étincelle de vérité en duo épousée à la moindre occasion donnée. Et bien sûr, la bouche est le centre de 1000 gourmandises. Mais, loin de vous énumérer toutes les nuances de plaisir que l'on peut tirer d'un bon gueuleton et d'une bonne table, table autour de laquelle se nouent et se dénouent les grandes amitiés, là où se trouvent les idées les plus géniales, là où les rires se font les plus généreux et les plus gras, là où se formulent les projets les plus fous, là où les larmes se font les plus lourdes et vibrantes, là où le plus infime geste se fait don fortuit et caresse gratuite, là où l'amour prend le temps de se raconter par le menu, s'étend, se dit, se contredit, se croque, se vit et s'engloutit. Loin de vouloir vous vanter l'importance que revêt la gastronomie et tous ses atours,
dans la vie de chacun d'entre ceux qui se targuent avec un sourire malicieux d'être tout simplement de bons vivants. J'aimerais vous parler de quelque chose de plus personnel. Oui. J'aimerais vous parler d'excès, d'abus. Mais avant d'entamer cette parenthèse, je vais poser pour la photo. Donc, j'aimerais vous parler d'excès. Car, pour ceux qui me connaissent, vous le savez déjà, la mesure n'est pas mon fort, non. Oui, j'aime être en toute chose entier, jusqu'à embrasser parfois l'outrance qui révoque toute bienséance. Comment pourrais-je décrire ces forces de vie et de mort si étroitement entremêlées en moi qu'elles finissent par se superposer et se confondre? Comment expliquer cette soif insensée, insatiable, sans fond, cette envie inextinguible qui m'anime jusqu'au tréfonds? Eh bien, imaginez. Imaginez que ce jour constitue le dernier jour de votre vie. Imaginez qu'aujourd'hui est réellement votre jour dernier. Que feriez-vous alors? De qui aimeriez-vous être entouré? Quelles seraient les paroles que vous aimeriez prononcer? Et tout bêtement, qu'aimeriez-vous boire et manger? Le monde ne deviendra-t-il pas pour vous buffet chaud à désir et pure volonté? Oui. Essayez de vous dépeindre cette ultime scène intime et dites-moi sincèrement, resteriez-vous sur la réserve? Ou, au contraire, aimeriez-vous vous repaître de tous les plaisirs qui vous seraient en cet instant accordés, tel un gigantesque ogre gargantuesque qui se rirait bien que son appétence puisse frôler l'obscène ou le ridicule? Il faut bien comprendre que dans cette réalité où demain ne demeure qu'abstraction à jamais inatteignable, tout ordre de valeur et d'urgence est alors dérangé. Tout se retrouve chamboulé, renversé par un seul et unique mot. Mot qui roule désormais en nous comme une rengaine. Et ce mot, le voici. Présent. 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 Et ce qui paraissait d'importance capitale devient pour l'heure dérisoire, mineur, insignifiant. Présent. Présent, présent. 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 Et au contraire, ce qui nous apparaissait de second ordre passe soudain au premier plan. Présent. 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 Dans mon cas, seules deux choses subsistent en ces instants condamnés. Jouir et aimer. Aimer
et jouir. Aimer jouir et jouir d'aimer. Voilà, c'est tout. Il n'y a rien d'autre. Jouir d'aimer et aimer jouir. Jouir d'aimer et aimer jouir. C'est là mon unique legs, mon vœu pieux le plus cher, ma dernière parole, mon universel testament. Jouir, aimer, Jusqu'au trop-plein, jusqu'au vertige, jusqu'à la nausée, Aimer, jouir, jusqu'à l'extinction complète des feux et des forces, jusqu'à définitivement tomber. jouir, aimer, Aimer et jouir. Jouir d'aimer et aimer jouir. J'aimerais prendre un temps, un court instant, pour rappeler à vous tous ici, et à nous aussi, à quel point cette recherche de plaisir est un privilège. Nous découvrons tous les goûts de base dans l'enfance. Le sucre, le sel, l'amertume, l'aigreur et même l'umami. Puis nous allons, à tâtons, à la rencontre des textures et des odeurs. La main à la pâte, fourrée dans la purée. L'œil acéré, prêt à dégainer les petits pois de cette cuillerée. La mâche du premier morceau de viande. L'odeur du fameux moelleux fondant au four. Chacun d'entre nous a ses propres souvenirs d'enfance. Et, entre bons Vendéens qui se respectent, sa brioche de Proust. Puis avec l'indépendance, arrive le changement. Étudiants ou jeunes travailleurs, les pâtes et le riz sont notre pain quotidien. Et de cette situation, seule une poignée s'en sort bien. Avoir la chance de sélectionner ses légumes ou de cultiver son potager et prendre le temps de s'en occuper. Entendre ses enfants dire « De toute façon, à la cantine, c'est pas bon. Parce qu'ils ont eu cette éducation au goût, au fait maison. Ce privilège. Ce privilège. Celui qui nous permet de nous préoccuper de ce besoin de plaisir quand ton voisin n'a jamais entendu parler d'umami et ne demande qu'un bol de riz. Caricature même de l'extrême pauvreté, mais si représentatif d'une communauté. Alors voilà,
Avant toute autre chose, rappelons-nous, vous et nous, de notre chance. Notre chance d'être ici, ce soir, entre amateurs de bonne bouffe et de bon vin. Et de notre privilège d'être bien nés. Tout du moins, du bon côté. Que seraient les plaisirs de la bouche sans esprit de partage ? Je veux dire, nous sommes des êtres humains après tout. Nous nous construisons dans notre relation à l'autre. Cet autre que nous haïssons parfois, qui nous fait grincer des dents et nous laisse un goût amer. Puis celui que nous chérissons et qui reçoit toute notre attention et envahit notre univers. Le voilà, celui avec lequel nous voulons tout, croquer la vie à pleines dents, se régaler du moindre instant et tout partager. Et quand le partage rencontre le plaisir, justement, ce sont ces fins gourmets si passionnés qu'ils donnent le meilleur pour que leur plat soit savouré. C'est quand notre potager a tant donné que nous offrons des légumes gorgés d'amour tout l'été. C'est quand tu viens juste pour embrasser un verre et qu'on te propose de rester jusqu'au dessert. Ce sont les bons plans qui, passés de bouche à oreille, ramènent le plaisir à la bouche. Ces petites choses qui n'ont l'air de rien mais qui font beaucoup. Parce qu'en vérité, si on y réfléchit bien, plaisir et partage ne font qu'un. Aimer, jouir, Jouir, aimer, aimer, jouir, et jouir d'aimer. bouche à bouche, peau contre peau. Tes cheveux glissent sous mes doigts, une étreinte et tu es à moi. Ma tête te résiste, mais mon corps s'affole. Tout doucement dans tes bras, je m'immole. Tes yeux de l'intérieur me dévorent quand tes mains en chaleur dansent sur mon corps. Bouche à bouche, peau contre peau, j'en perds le souffle, ma volonté tombe à l'eau. Pardon, j'avais la salive. 1, 2, 6, 9.
Boca, Boca. Le bouche à bouche réanime à la vie et à ses voraces appétits. Dans une opulence de désir et d'envie, je prends par gourmandise la formule complète, entrée, plat, dessert. Et si je le pouvais, 3 fois par jour. Sucré-salé au festin nu de nos offrandes. Pas de sang bleu, coq au vin, pataugerais-je dans la sauce? J'aurais, quoi qu'il arrive, ébouilli et mijoté, jusqu'à siffler dans le faitout, à faire sauter le couvercle de mes casseroles. Sous la bouilloire, le feu. À brûle-pourpoint, au gaz, aux flammes du piano, aux électriques repas que nous aurons faits à deux. J'espère donc jamais trop cuit, plutôt saignant, grillé sûrement entre les deux. Nous nous serons donnés en nourriture, soit aux heures du goûter ou à celles du dîner, le déjeuner réservé aux affaires. Et des matins café qui commencent en fricasse, en rissole, en esquebiche, en esquebèche, en escabèche. Esquebiche, je l'ai inventé. Entre huile et vinaigre, quoi. Dans ces chaleurs caniculaires de l'été qui perdurent, nous pétrir comme du bon pain sous des températures d'autocuiseur. Haro sur sa peau, sur sa bouche, comme ce rouge me plaît. Madame croque son croque-monsieur. Rayure au creux de la carne. Elle mord des bouts de chair, moi le steak, elle à cheval. Je cuis, je boue, sous le couvercle d'une couette d'un lit de coulis. Et comme le pilote dans son ciel perd l'assiette, désorienté dans la position, la trajectoire, on dérive dans le noir, vers là où tout se perd. Sous le couvercle, sa perle des hautes températures. Je plonge, s'effondre alors la couche comme on renverse la table dans ce pique-nique à la meilleure étoile. Parce qu'on les a toutes, parce qu'on les touche du bout des doigts. On se bouffe, se donne en ripaille, se picore et se savoure. Les langues de chat se détachent et s'endorment. On tombe repu, comme des bûches à givrer des rêves. Figé dans la glace et laisser fondre. Servir en dessert, au réveil du palais, ses souvenirs de régal. Faire revenir ses songes bien avant de servir, sur un plateau d'argent et des cuillères de corps et d'or. Bouche complice, tourner 7 fois ma langue dans sa bouche avant de dire des mignardises. Les jours de manque, le blues dans la passoire, ces coquillettes au beurre, ça donne du baume au cœur. J'aime bien les sushis, mais les baguettes, quand on est à ramasser à la cuillère en bois, c'est difficile. Et puis on guette, un sourire,
Les papillons dans le gras du bidou qui papillotent dans des vapeurs. Le palpitant qui tonne comme un pilon, la chamade des poètes. Ça réduit, ça écrase et ça pile la peur. J'écris ici paupiette parce que le mot est joli, pris dans un filet mignon d'une phrase qui n'a pas de sens. Je fais des courses les poches vides et le cabas continue. Plein d'emballages sous vide, la vie chère, c'est la déconfiture. Je me balade dans les rayons comme une petite patate. Un sourire niais et béat sur la crêpe. Je suis chocolat, j'ai le cœur grenadine. Je pars plus en cacahuète, morale de coupe colonel. Et si quand même parfois la liqueur est amère, le cocktail sans soleil, et qu'il faut un parapluie, que le zeste retombe dans le fond, là où flottent les pépins, il reste que c'est beau la vie. Je fais moins mon légume, j'essaie de sortir de la purée, pas finir raisin, plus collé au fond de la poêle. De la musique dans les palmitos, j'irai pas à Chamonix, mais je peux toujours faire un tour, comme un smoothie, dans le grand mixeur de l'existence, dans le grand mystère du dehors. Oh, c'est pas la savane, c'est pas la forêt noire, c'est pas de la tarte, un millefeuille d'emmerde. Le monde est pas chou, on patauge dans la semoule, et on n'est pas sorti de l'auberge. Mais le bouche à oreille dit qu'il y a Felucette. Je prends un crayon, en lettres capitales, je griffonne des recettes de mots, une salade de phrases. Je mets tout ce que je trouve, puis je laisse mariner. C'est Felucette. C'est Felucette. C'est Felucette. Lucette. Le thème est prospère. Youpla boum. Ça inspire. La soupe aux grumeaux du réel, cette ratatouille, et puis la mélasse. Pris dans la gelée, flasque, mou, blablabloup. On mange n'importe quoi. Quand on n'a plus la pêche, pas la banane, la triste fraise, mal à la pomme, plutôt pastèque que melon, quand le fruit est sec, quand on se prend des tomates au spectacle de l'existence. On regarde nos chaussures, on ferme sa gueule. Bouche, dégoût. Bouche bée, bouche cousue, bouche bouchée. Pourtant des armadas de cris, des pamphlets en conserve, des idées piment, hot and spicy, les joues gonflées de farandole lyrique, le rouge au front, la langue salive, écume aux commissures et ressac du sel, le sel du seum d'être asservi. Aliéné, sous surveillance, pour pas que l'eau ruisselle, pour pas que le lait déborde. Il faudra déferler pour ceci et contre cela, pour cela et contre ceci, avec nuance, avec saveur et goût, à la pincette, la caudalie du vin. En œnologie, une caudalie est une unité de mesure qui exprime la durée d'expression en bouche des arômes du vin. Elle se mesure après avoir été avalé ou recraché le vin lors de sa dégustation. Barrique aux barricades, tonneau de raison, vigne vivace, en grappe, grimpante, le sang de la terre, crachons. Gueuleton de gueule, au banquet des banquiers, casserolade salvatrice, au frontispice du bâtiment, aux façades des châteaux et des cuisines du chef. Tous en toc. Épilogue musical. Que vous allez faire vous-même. Répétez tout bas, tous, en bouche. En bouche. Je sais pas ce que je suis en train de faire.
en bouche, en bouche, en bouche, en bouche, Le plaisir. en bouche, en bouche. Faites-le un peu plus rapidement. En bouche, en bouche, en bouche, en bouche, en bouche, en bouche, en bouche. Jouir et aimer. Non, il n'y avait pas d'épilogue final en fait. Eh bien, merci. Merci. Il y avait Julie au texte et à l'interprétation. Victor et Christopher à la beatbox. Dan au piano et à la compo musicale. Flo au texte et à l'interprétation. Et Vincent au texte et à l'interprétation. Et tout ceci créait le Feu Lucette en bouche. Feu Lucette en bouche. Merci énormément à la Cave Nature de nous avoir reçus. Oui, merci beaucoup à la Cave Nature de nous avoir reçus. Alors là, c'est là où ça fait mal. Nous allons passer un chapeau entre vous, enfin, pour ceux qui veulent donner de l'argent aux artistes. Et aussi, parce qu'on nous demande souvent d'avoir accès au texte. Donc ce qu'on fait maintenant, il y a Il y a une chaîne YouTube, Feu Lucette. Attends. Ah, vas-y. Ce petit carnet, vous pouvez mettre votre adresse mail si vous voulez les textes, et comme ça on vous les envoie. Ça c'est une chose, vas-y après. La chaîne YouTube, Feu Lucette, F-E-U-E, plus loin, Lucette, L-U-C-E-2-T-E. La chaîne YouTube, la page Facebook, et bientôt dans votre téléviseur. Et le prochain Feu Lucette sera au mois de novembre, à la gâterie. Dan, c'est quoi la date ? 18. Le 18 novembre à la gâterie, donc au musée, avec un tout autre thème, et avec d'autres invités et avec d'autres surprises. Voilà. Merci d'avoir été présent, merci de vous être inscrits. Et Feu Lucette, et à la bonne bouche. Si vous aimez, parlez-en à vos amis. Et si vous n'aimez pas, parlez-en à vos ennemis. Et voilà, c'est tout. Et après, on peut boire un verre. Je mets le chapeau et le carnet au bar.